Hello, Jonald Malsawm Hmar ka nia. Jeremiah Vankal YouTube channel 1K subscribers a nei tlingna hi ka lawmpui em em a. Chun hmatieng content ṭha tak tak hung upload nawk pei dingin ditsakna ka hung inhlan a. Chun mipuihai khawmin lo hlutsak a, lo subscribe ding le a video hai lo en hlak dingin ka ditsakna insang tak ka hung inhlan ni raw se, ka lawm e. Jeremiah Vankal YouTube channel nikum lai khan a lo hang create ve a. Hi vawizan 1K subscriber a hang neina thuah ka lawmpui khawp el a. Hmatieng peia khawm viewers le subscriber neia content ṭha tak tak le hung siem pei dingin ka ditsakna insang tak ka hlan che. All the best. Val Jeremiah Vankal YouTube channel subscriber 1000 lai zet nei tling theia i um ta hi ka lawmpui tak zet che a. Hmatieng peia khawm subscriber tam tak hung nei pei ding le mihai ta dinga video en nuom tam tak hai hung siem pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che a nih. Le tlangval Jeremiah Vankal a channel lo thlirtuhai popoin hi channel hi lo hei subscribe pek seng dingin in rengin ka hung fiel cheu. Ka lawm. Jeremiah Vankal, 1K subscriber i nei tlingna hin ka lawmpui tak zet che a. Hmatieng hun peia hlawtlingna ṭha tak changa video ṭha tak hai hung siem pei dingin ka hung ditsak che a. Chun hi channel la subscribe lotuhaiin hang subscribe pei ta, hmatieng peia lo support seng ding khawmin ngenna ka hung siem sa nghal ni raw se, ka lawm e.